بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. Ezîz birawo, mewzûyê ma Îmam Huseyn aleyhîsselam ve şehîdanê Kerbela bî. Vernî enî qesî seba şehîd bîyenê Muslim bin Eqîl ve Hanî sohbet kerdmî. Nika mewzûyî ra dewam kemmî. Îmam Huseyn aleyhîsselam bi terefê Iraq hereket keno. Îmam Huseyn aleyhîsselam hicrî serê 6 de, asmê Zilhicce de, hîrin ya rozê 8inê Zilhicce de, wextê ke xeberê şehîd bîyenê Muslim bi Îmam nêresêbî, Îmam hereket kerd ez Mekke. Bi rîwayet vano ke Îmam Huseyn wextê ke qerar dabî ke bi Iraq ser o, ju qesey kerd bi millet. Va ke, الحمد لله، ما شاء الله، ولا قوة إلا بالله، وصلى الله على رسوله، خط الموت على ولد آدم مخط القلادة على جيد الفتاة. Vano ke Îmam Huseyn bi însano, hemd mexsusê Allah ra o. Heq çi biwazo, o beno. Ve quwet ve qudret mexsuso Heq Teala o. Salat ve selamê Heq Teala bi Resulê xo bero, sallallahu aleyhi ve aleyh. Xetê merden seba însano çizilmiş bîyo. Ve çito ki çenako kolye erzenê vilê xo, uza ju îz vindeno, merden hem ju sus o. Çito ki Yaqub waştine ki Yusuf ra bivîno, ez ik wazen ki vernîya xo ki galikê mi bî, Resulullah bî, pîyê mi bî, birayê mi bî, Hesen bî, Elî bî, maa mi Fatime bî. Îno şîyî, ez ik wazen ki îno ra bivînirî. Cayê kiştenê mi malum o ve ez ik son uza. Cayê Newawîs ve Kerbela ortê dîno de cinaxuranê wesan mi bekle kenî ki verê xo ra ebi goştê mi pir kero. Ve sankî ez vînanenî ki bedenê mi ra parça parça kenî, qete qete kenî. Ve ez qelemê qeder ki ju ray nivîşto Heq Teala, ez dê fîrar nêbeno, bîîmkan o. Ma rizayê Ehlî Beyt aîdê rizayê Heq Teala o. Heq Teala çi bela birisno ma sabir kemmî ve mukafatê sabiran cemmî. Ma parçeyê, qeteyê bedenê Resulullah mî. Ve ez zî ayrı nêbemmî ve cennet de ebedî bemmî ebi Resulullah. Resulullah hem ez ma razî beno ve wadê Heq ke bi Resul dabî, o muheqeq beno. Kam ke rayê ma de fedakarî keno, kam ke bi huzurê Heq ebe şehadet şehîd bîyen wazeno ke ser o, ebe ma bêro, bêro lê ma. Bi yardimê Heq Teala sodir ez Mekke vejimî. No qesî ra bi millet kerd Îmam Huseyn aleyhîsselam. Ebu Cafer Muhammed bin Cerir Taberî El Îmamî kitabê xo Delaîlul Îmame de ebi senedê xo naql keno ke Ebu Muhammed Vaqidî ve Zurare bin Halc nîya vato. Ma wexto ke Îmam Huseyn aleyhîsselam bê Iraq hereket nêkerdibî, bê huzurê di şîmî. Me va kî mi, merdim û miletê Kufe gevşeg o. Bê qeseyê dîno îtîmad nêbeno. Nê ra vatmî. Ve vatmî ke qelbê miletê Kufe ebi şima o. Şima ra hes kenî. Ama qiliç ve şemşrayî de seba kiştenê şima hazir o. Îmam Huseyn hem destê xo ra bi îşare kerd bi asman. O waxt çeberanê asman bîya. Ez asman hên zaf meleko amê cêr ke nizamî zaf bî, sayî ve raqamê dîno ra nizamî, Heq zano. Îmam Huseyn va ki eger taqdîrê Heq nêbî ki bedenê mi nijdîyê Kerbala bibiro, eve eger nêtersîyane ki sewa mi ve mikafatê mi mesero, ebo no ordê ebo meleko ez dîno herb kerdin, ceng kerdinî. Ema ez qatîyen zananî ki, feqet lazimê Alî maneno ve kullê hevalanê mi, ebi mi kişte benî. Kulik miremî ve ma ra şehîd kenî. Muammer bin Musanna kitabê Meqtel el-Huseyn de na rîwayet kerdo. Asmê Zîlhîcce de, ruzê heştinî de, Yezîd Amr bin Saîd bin As ra memur kerd ke ebe orduyê xo sero ve Îmam Huseyn ra Mekke de bikişiro. O roz de Îmam Huseyn vejîya ve bi sebeb de nişkîya Îmam ra Mekke de bikişirî. Îmam Cafer Sadiq aleyhîsselam nîya neql kerdo. Muhammed bin Hanefîye, wextî ki Îmam Huseyn qerar dabî ki ez Mekke vejiro, o roz de şî lê Îmam Huseyn aleyhîsselam ve va ki, canê men, birayê men, tu nizana ki miletê Kufe bi pî to Elî, bi birayê to Hesen çi kerd? To ra kî aynî davranmiş benî, aynî hereket kenî. Ve serê to hem bela anî. Eger tu munasib bivînî, Mekke de biman. Çunkî tu zaf azîz a, azîzter a ve değerlîter a. Îmam va ki, lazê Muaviye Yezîd mi ra anîden herem de, yanî Mekke de kişeno. Ve eger bikişiro mi ra no hurmetê Mekke sono. Ez nitersen. Ez no sebeb ra tersen. Muhammed bin Hanefiye va ki, eger nîya fikir kena, o wext so terefê Mekke. Uza muhterem manena ve Yezîd hem nişkîno to ra çî bikiro. Eger nêrek niwazena, so çol de jû kose de bimanî ve uza qorunmuş bena, muhafaza bena. Îmam Huseyîn va ki, ez nu teklîfê to de fikir kenanî, tenê sebir bikî. Ve Îmam Huseyîn aleyhîsselam ez Mekke vejîno, ebi qafîleyê xo hereket keno. Îmam Huseyîn sandî dîr şewê ez Mekke hereket kerd. Wext ki Muhammed bin Hanefiye no xeber ra hesna, çapik şî ve Îmam Huseyîn ra dî ve yularê deweyî Îmam Huseyîn ra guret. Muhammed bin Hanefiye va ki, canê men, birayê men, tu va ki seba qaseyê to, teklîfê to fikir ken. Îmam va ki, ya. Muhammed bin Hanefiye va ki, çira acele kena? Îmam va ki, wextî ki tu şîya, Resulullah nizdî mi ame. Ve va ki, etanî Resulullahî sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ba'dema feraktuke feqal, ya Huseynu uxruc, fe innallaha qed şa'a en yerake qetîla. Peyxamber ame lê mi va ki, ey Huseyn, bê terefê Iraq hereket bikî. Çunkî Heq Teala wazeno ki to ra bi halê kişten, ebi şehîd bîyen to ra wazeno ki bivîniro. To ra wazeno ki şehîd bivîniro. Muhammed bin Hanîfîye va ki, şüphe çin o ki Heq Teala ma az, Heq Teala ame mi, aîdê Heq Tealayî mi ve bê terefê o hereket ken mi ve bê to, bê li Heq son mi. Va ki madem ki to kişte bena, to ra kişenî, şehîd bena, no cenika ra çira lê xo de bena? Îmam va ki, Resulullah Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi bê mi va ki, qed qale li innallaha qed şa'a en yerahunne sebaya. Va ki ni ceneko ra, domano ra, akrabayê xo ra, hevalanê xo ra hem ben. Çunkî Heq Teala waşto ki, Resulullah mi ra va, Heq Teala waşto ki nîno ra hem esir bivîniro. Muhammed bin Hanîfîye wextî ki nîno ra hesna, ebi Îmam veda kerd ve şî. Muhammed bin Yaqub Kuleynî kitabê Er-Resaîl de ez Hemza bin Hemran nîya neql keno. Ma seba hereket kerdenê Îmam Huseyn bi terefê Iraq ve çira Muhammed bin Hanîfîye ebi Îmam Huseyn pîya nişî, seba nî qesî kerdimî. Uza ki Îmam Cafer Sadiq hem uza bî. Ve Îmam Cafer Sadiq va ki, ey Hamza, bê to ju hedîs neql ken ki, wext ki îta ra şîya, îndî seba Muhammed bin Henefîye çîyî mevazê, çîyî mepersê. Hadîs nîyo, nîyaro. Îmam Huseyn aleyhîsselam wextî ki bi terefê Iraq hereket kerdê, ju kaxit waşt ve îno ra nu kaxitî nîya nivişt, yazmış kerd. Bismillahirrahmanirrahîm. Ez Huseyn bi qabîleyê Benî Haşim. Bad ez hemd ve salat û selam, Va ki niviştkî kaxit de, kam ki ebi mi êno şehîd beno. Kam ki ebi mi nêno, mi ra yardim nêkeno, lê mi de nêno, o bi hedefê xo, meqsûdê xo nireseno. Wesselam. Bi yardimê Îmam Huseyn aleyhîsselam, bi lê Îmam Huseyn aleyhîsselam meleko ve cîno êno. Şêx Mufîd Muhammed bin Muhammed bin Numan kitabê Mewludun Nebî ve Mewludul Esfîya ebi senedê xo ez Îmam Cafer Sadiq aleyhîsselam nîya naqil keno. Wextî ki Îmam Huseyn aleyhîsselam ez Mekke hereket kerd, vejîya, meleko ki, melaîkeyê ki bi Peyxamber sallallahu aleyhi ve aleyh yardim kerdibî, ebi osterhayê cennet cinştî no ostero ve ebi sîlahayê xo ez asman bi huzurê Îmam Huseyn aleyhîsselam nazil bî, selam da ve nîya va meleko. Ey huccet ve delîlê Heq Teala! Heq Teala zaf ceng de bi ceddê to Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh, bi galikê to ebi ma yardim kerd. Ve nika hem Heq Teala ma ra rusna ki bi to yardim bikimî. Îmam Huseyn bi melaîke va ki, ez ebi şima cayê kiştenê mi Kerbala de mulaqat ken. Wextê şiyen uza, o wext şima bêrê lê mi. Melaîke va ki, meleko, Heq Teala ma ra va ki Îmam Huseyn çi vato îtaat bikirî. Eger duşmeno bi to hemle kenê, ma îta bimanimê. Îmam Huseyn va ki, ta şiyenê Kerbela îno nişkinê mi ra çîyê bikirê. Dima melaîke cinahayê mumîn amê. Ju cemîyetê, ju guruhê cin amê ki mumîn bî, nîno cino. Bêlê Îmam Huseyn amê va ki, ma dostan, hevalan ve şîeyan, terefdaranê to yîmê. Her çi wazena emir bikî. Eger to biwazê ma duşmenanê to ra mehf kemmî, kulî ra kişemmî. Ve to kem vetenê xo de manena. Îmam Huseyn bi no cemîyetê cînoyê muslim, mumîn dua kerd ve nîya va: Emme qera'tu kitaballahil munzel ala ceddi Resulillahi sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem fi qewlihi: Qul lew kuntum fi buyutikum leberezellezîne kutibe aleyhimul qetl ila mezaci'ihim. Va ki, Qur'anî ki bi ceddê men, kalikê men Resulullah nazil bî, uza ra, uza ju ayet de va ki Heq Teala, vazê, çê xo de hem bimanî, kam ki kiştenê dîno yazılmış bîyo, anca vejînî ve sonê cayê xo ki uza kişenî, sonê cayê uza. Şima no ayet ra niwandî? Medîne de bimanî, nîhayetê xo çin o, axirê xo çin o. Eger men çê xo de bimanî, bimanenî, no însanoyê bedbaxt ve qalpayê xirab ebi çi îmtihan benî? Qabrê men de, qabrê mi de kam kuno ra? Wextî ke Heq Teala no dinya ra xelq kerd, no hard ra xelq kerd, seba mi ve şîyeyan ve dostanê ma cayê îltîca kerd dinya ra. Ve dua ve emelhayê karayê îno qabul beno. Ve şîyeyan ve terefdarê ma uza îqamet kenî. Dinya ve axiret de salim manenî. Şima wextê rozê cumartesî, roza aşure de bêrê lê mi. Nîno ra hem bê cîno vano. Ju rivayetê bîn de hem îmam îno ra nîya va. Rozê cuma bê lê mi bêrê. Çunkî axirê no roz de ez kişte ben, mi ra kişenî. Ez ehlê beytê mi, aîleyê mi, mordemê mi, birayanê mi, kesî nêmaneno. Kurî rê kişenî. Bad ez kişten hem serê mi ra ez bedenê mi ayirmiş benî ve be Yezîd rusnenî. Mumînanê cîno va ke sond wenme be Heq Teala, eger îtaatê emrê to lazim ve farz nêbî, bê to muxalefet kerdimî ve dişmenanê to to ra zerar nêdîbî, ma îno ra kiştmî, kişenmî. Îmam Huseyîn aleyhîsselam va ke sond wen be Heq Teala, ma qudretê ma, quwetê ma, kiştenê dişmenanê ma zafter a şima wo. Gucum, yanî quwetê ma zaf o, daha zaf o. Ama ma wazenme ke huccet ve delîl burayê kullî tamam bero. Yanî ma delîl ra tamam kemî. Kam ki helak beno, helak bibiro. Kam ki mesut beno, ebi delîl, bî delîl memano. Peydana Îmam Huseyîn aleyhîsselam bi rayê xo dewam kerd ve bi menzilê Tanîm resa. Menzil yanî duraq. Uza îstirahat kenî. Uza non wenî, dinlemiş benî. Wext ki şînî menzilê Tanîm, uza valîyê Yemen Buhayr bin Yeşar be Yezîd bin Muaviye hedîye rusnenî ki ebi qafîle bî. Îmam Huseyîn hem xelîfeyî ve hakimê meşrûyê musulmanan bî. Ve ez no qafîle hedîye ra guret ve kervancîyê ki sahîbenê deve bî, kervan Îmam Huseyîn de. Kervan de ki devecîya bî, îno ra va ki kam ki wazeno ebe ma be Iraq bêro, kîrayê dîno ra danmî, perê dîno ra danmî ve îno ra rind muamele kemî. Kam ki niwazeno ebe ma bêro, perê kîrayê dê danmî, ya cêro, sero. Bazî kervancîha ez Îmam Huseyîn dûr şî ve ayrılmış bî. Tenê kervancî hem ebe Îmam Huseyîn mend ve lê Îmam Huseyîn de mend ve bi ray dewam kerd. Ve qafîleyê Îmam Huseyîn hem resa bi menzilê Zatu Irq. Wext ki Îmam Husên uza bî, ez Iraq Bişr bin Galib amê ve êra dî. Ve pers kerd, va ki Îmam Husên, durumê, vazîyetê millet, merdumê Kufe çiton o? Bişr va ki, îno qelben to ra hers kenê, ama qilic ve şemşîrayê dîno bi lazanê Umeyye, dişmenanê to yardim kenê. Îmam va ki tu rast vana. Heq Teala çi biwazero hên keno. Her çi biwazero, her çi hukm kero hên o. Qafîle yê Îmam Husên bi rayê xo dewam kerd ve wextê peroz menzilê Salabe resa. Îmam Husên uza tenê kot ra ve hasar bî ve va ki, قد رأيت هاتفا يقول: أنتم تسرعون والمنايا تسرع بكم إلى الجنة. Va ki ez ju hewn dîyanê. Hewn de ju pîya mi ra vano ki şima çapik sonê vernîya, terefê vernîya. Ama dimê şima, poştê şima de merden şima ra ebi çapikî, ebi rewî bi cennet beno. Lazê Îmam Huseyîn Elî va ki, ey pîyê mi, ma ebe heq nîyîmî, ma rast nîyîmî? Îmam Huseyîn va ki, ya, ma ebe heq mî, heq ma ebe ma o. Elî va ki, no halde ma ez merden nitersmî, nitersemî. Îmam Huseyîn va ki, canê min, lazê min, Heq Teala bê to mukafatê xeyr bidiro. Nê ra va ve o sandê menzilê Salabe şî. Îmam Huseyîn ebe Hîrray ra mulaqat keno. Ju pîyayê ki ez Kufe amebî, laqab kunyayî de Ebu Hîrre bî, sodir rew bê huzurê Îmam Huseyîn aleyhîsselam amê, selam va ve nîya va: Ey lazê peyxember, ez heremê Resulullah çira vejîya? Yanî çira ez Medîne ama, çira ez Mekke ama? Îmam va ki, ويحك يا أبا هرة، إن بني أمية أخذوا مالي فصبرت، وشتموا عرضي فصبرت، وطلبوا دمي فهربت. Va ki Ebu Hîrra, lazanê Umeyye, Emevîya, yanî Muawîye, Yezîd ve malay mi ra guret, xesp kerd. Ez sabr kerdanî. Heqê mi de, aleyhê mi de qesayê xirab va, ez nirek sabr kerdanî. Nika ki wazenî gonî mi ra biriznî. Ez ni sebeb de remanî. Sond wen bi Heq Teala ki ve zananê ki no cemîyetê zalim mi ra kişenî. Heq Teala îno ra hor û haqir keno ve ebe qilicê şemşêrê duzîn întiqam cêno. Ve îno ra ju pîya musallat keno ki, çuto ki qewmê Sabe de ju cênik miletê xo de can ve malê dîno de çuto hukim kerdeno, o ki hukim keno. Ve har û heqîr benî, zelîl benî. Îmam nîne ra va ve ez ê menzîl hereket kerd. Îmam Zuheyr bin Qayn ra hem mulaqat keno. Ez qabîlehayê Buceyre ve Fîrare, lazanê Fîrare, ju cemîyet nîyawa naql keno. Ma ebe Zuheyr bin Qayn, ebe di, ju ez Mekke vejîmî ve peynîya qafileyê Îmam Huseyn aleyhîsselam hereket kerdmî. Ju wext dîdmî ki qafileyê Îmam Huseyn ra dîmî. Zuheyr niwaştine ki bi Îmam Huseyn mulaqat bikiro, ê ra bivîniro. Seba ni, wext ki Îmam ju duraq de, ju qonax de, ju menzil de vinetinî, o dur vinetinî. Ju defe de Îmam Huseyn ju menzil de îstirahat kerdinî ki ma hem mecbur mendmî, uza îstirahat bikimî. Non werdimî ma. Ju pîya ez terefê Îmam Huseyn aleyhîsselam amê lê ma. Va ki, ey Zuheyr, ez sefîr ve elçîyê Îmam Huseyn anî. Ve Îmam vano ki to bê lê mi, ez wazen ki to ra bivînirî. Wext ki nu kelam ra va, ma kulî loqme ra ca werdimî ve fikir kerdimî. Cînayê Zuheyr Daylen bintî Omer nîyawa. Subhanallah. Ewladê peyxamber to ra wazeno ve to niwazena serê ê ra bivînirî. So huzurê dê, era va goş bikî ki biesnî ki çi vano, çi esto îne de. Zuheyr vaşt ra ve seba dîyenê Îmam Huseyn huzurê di şî, hereket kerd. Ju mudet uza mend lê Îmam Huseyn de, bedana ebe xende, Hunayn ebe neşe ve şadî amê bi çadirayê xo. Ve va ki çadirayê ma ra top kerê. Ve somê lê Îmam Huseyn çadirha ra uza qurmiş bikirê. Bed bi cîna xo va ki ez to ra boşamiş kerdene, talaq danê. Niwazen ki to seba mi zarar bivînirî, to ra çî bikirî. Ez qerar guretane ki lê Îmam Huseyn de vindenane ve canê xo ra fedayê di kenane. Zuheyr malayê cîna xo Daylem bi cîna xo da ve lazanê apoanê xo teslim kerd, va ki cîna mi ra bi aile, lê aileyê xo, akrabayê xo, mordemê xo berê. Daylem bi lê Zuheyr şî, berba ve veda kerd. Nîya va, Heq Teala yar û yavarê to bero, yardimcîyê to bero. Heq to ra mesud ve ebi saadet bikero. Ez to ju çî wazananî. Wextê ruzê qîyamet de lê kalikê Huseyn de Muhammed Mustafa mi ra hem bê xatir xo biyar. Mi ra yanî uza hatırlamış ki. Zuheyr va ki bi pîyayanê xo, va ki kam ki wazeno ebi mi bêro, bêro. Eger nêro, no axirîn dîdarê ma ve mulaqatê ma wo. Îmam Huseyn aleyhîsselam ez uza hem vejîya ve bê qonaxê menzilê Zubale resa. Îmam Huseyn ve hevalanê Îmam Huseyn, Ehlî Beytê Îmam Huseyn şehîd bîyenê Muslim ra ez îta hesna. O kesanê ke seba mewqî, meqam, ebe ni hirs belê Îmam Huseyîn amebî, wextê ke şehîd bîyenê Muslim ra hesna, ez îmam ayrılmış bî. Îmam ra terk kerdî. Îmam Huseyîn aleyhîsselam, Ehlî Beytî de ve hevalanê wefa, ebi wefa, seba şehîd bîyenê Muslim zaf berba ve matem guret. Ve Îmam Huseyîn seba şehadet ebi qerarî bi rayê xo dewam kerd. Ray de Ferezdaq Îmam Huseyîn ra vîneno ve nîya vano: Ey lazê Peyxamber sallallahu aleyhi ve aleyh, lazê apê to Muslim bîn Eqîl ve hevalanê dê ra miletê Kufe kişt. Bê dîno çito to îtîmat kena? Îmam Huseyîn aleyhîsselam berba va, va ke Heq Teala Muslim ra ef kero. O bi heyatê ebedî ve nîmetî zaf resa ve cennet daxil bî ve rizaya Heq guret. O wezîfeyê xo ra bi rindî temam kerd. Ma henuz wezîfeyê xo ra temam nêkerdimî. Nîno ra va ve no şîîr ve beyt ra wend. فإن تكن الدنيا تعد نفيسة فإن ثواب الله أعلى وأنبل. Va ke eger dinya qîmetlî yo, sewabê Heq qîmetlîter o ve daha girs o, no qetî yo. Eger bedeno seba merden xelq bîyo, însan seba Heq kişte bero, şehîd bero, daha rindder o. Eger rizqê însan taqdir bîyo, taqsîm bîyo, taqdir bîyo, însan zaf hirslî mebiro, daha rind o seba kar gureten. Malhayê ke top beno, zaf beno, eger însan nîno ra terk keno, jû roz çira num terk kerdan, çiyayî terk kerdan ra hasis beno. No şîîr ra ve beyt ra wand. Qays bîn Musaxxar hem şehîd beno. Îmam Huseyîn aleyhîsselam Kufe de ke bazê kesan bî, Suleyman bîn Suradî Huzayî, Museyyem bîn Necîye, Rufa bîn Şeddad ve bazî diger şîayanê xo, terefdaranê xo jû mektub yazmış kerd, nivişt. Ve no mektub ra bi Qays bîn Musaxxarî Saydavî da ve rusna. Qays bi şehrê Kufe nîzdîk bî. Jû memurê Îbnî Zîyad ki namê dê Huseyn bîn Numeyr bî, ê ra dî ve o ra guret ve kincê dê ra say kerd. Qays ebi çapikê mektubê Îmam Huseyîn ra guret ve cir kerd. Parça parça kerd. Qays o ra guret ve belê Îbnî Zîyad berd. Îbnî Zîyad va ki, tu kam a? Qays va ki, ez emîrê reîsî mumînan, terefdaranê reîsî mumînan Elî ve Îmam Huseynan î, laz dîyan î. Ez şîeyan de yanî. Îbn Zîyad va ki o mektubî ki tu cirt kerda, parça parça kerda, kam rusna ve bê kam bena? Qays va ki mektub ra Îmam Huseyn aleyhîsselam yazmış kerd, nivişt. Ve kam ra rusna nizan, namê dîno ra nizan ez. Ama bê Kufe benanî. Îbn Zîyad hêrs bî, va ki sond wen be Heq, eger namê dîno ra mewazî, yan bê mînber mevezî ve seba Hezret Elî, seba Îmam Huseyn, seba Îmam Hasan qeseyê xirab mevazî, aleyhê dîne de qesî mekî, to ra kişen. Du kar ra bikî, jukek ra bikî. Qays va ki namê dîno ra to ra nivananî. Ama son corê mînber seba Elî, Hesen, Huseyn qesî ken. Qays seba qesîkerden bê millet vejîya bê serê mînber. Bê Heq Teala hamd û sena kerd, bê Peyxamber Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi selam kerd. Bed va ki seba Îmam Elî, Îmam Hasan ve Îmam Huseyn ez Heq rehmet waşt, mexfîret waşt. Dima de bê zalim Ubeydullah îbn Zîyad ve pîyê dê ra ve Emewîyo ra, lazanê Umeyye ra lanet kerd. Ve dima nî hem va ki bê millet ki uza bî xîtab kerd, va ki ey însano, ez elçî ve sefîrê Îmam Huseyn anî ki bê tu mi ra bê şima rusna. Îmam Huseyn filan ca der o ve serê ê ra yardim bikirî. Îbnî Zîyad wext ki xeberdar bî no olay de, emir kerd ki Qays ra berê serê qonax, qonaxê valîlîn, uza ra berzirî cêr bikişirî. Ve Qays hem bê kervanê şehîdo resa, daxil bî. Wextî ki Îmam Huseyn şehîd bîyenê Qays ra xeber guret, berba ve nîya va: اللهم اجعل لنا ولشيعتنا منزلا كريما واجمع بيننا وبينهم في مستقر من رحمتك إنك على كل شيء قدير. Va ki ey Allah, ma ve şîeyanê ma ra ju meqamê rind bidê. Ebi rehmetê xo ma ra ve îno ra ju cay de top kê. Şüphe çin o ki to qadîrê kulli çî ya. Qudretê to bînîhayet o. Ju riwayet hem esto ki Ebu Qays ki no mektub rusne bî, menzilê Hacir veya ju menzilê diger bî, uza rusne bî. Ju riwayet hem nîya ro. Heq Teala ra, Heq Teala ma ra înşallah rayê Îmam Huseyn de ayrı mekiro, îtîqadê Îmam Huseyn de dûr mekiro. Ma ra înşallah hem bi rayê Îmam Huseyn şîyen ra nasîb bikiro. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.